Tere taas! Kevad hakkab kätte jõudma ja inimesed esitavad mulle ikka küsimusi, et Janek, mu lõputöö kaitsmine on tulekul. Mida ma võiksin teha selleks, et edukalt seda ära teha? Mida teha selleks, et edukalt kaitsta ja hea hinne välja kaubelda? Selles videos ma räägigi sulle, et millised on need 10 küsimust, mida sa endale enne kaitsmisele minekut võiksid esitada ja sellest, kuidas need 10 küsimust sul siis aitavad paremini seda kaitsmise ajal olevat esinemise närvi nii-öelda ohjata. Esimene küsimus, mida sa endale esitada võiksid, on selline. Kas ma kirjutasin selle töö ise? No olgem ausad, et kui sa töö ise kirjutasid, siis ei ole ka põhjust ju, miks sa seda sisu teadma ei peaks. Kui sa lasid kellelgi teisel selle kirjutada, no siis on muidugi probleem. Teine küsimus. Kas ma tegin oma juhendajaga aktiivset koostööd seda tööd kirjutades? Kui ma seda tegin, siis järelikult on üsna suur tõenäosus, et mu töö on päris hea. Küsimus number 3. See teema, mida ma käsitlesin oma töös. Kas ma tean sellest teemast ka väljaspool seda töömahtu, mida ma kirjutasin midagi? Mida rohkem sa sellest tead, seda pädevam sa oled. Kui sa valid endale teema, mis sulle südamelähedane on, siis tõenäoliselt tead sa sellest ju ka rohkem, eks. Järgmine küsimus. Sa oled saanud oma retsensendilt või oponendilt tagasiside oma tööle ja ta on esitanud sulle seal mingisuguse portsu küsimusi, millel ta kaitsmise ajal vastust tahab saada. Esita endale küsimus. Kas ma olen retsensendi küsimustele vastused välja otsinud? Ja siit järgmine küsimus, mis on 5. küsimus, ongi, et kas ma olen oma juhendajaga need vastused kooskõlastanud? Kui sa seda ei ole teinud, siis kindlasti soovitan seda teha. Anna need vastused oma juhendajale ja tema ütleb, kas sa oled õigel teel või mitte. Ta annab sulle ka märku, millest sa võiksid rääkida ja mida sa kindlasti peaksid vaka alla hoidma. Järgmine asi. Retsensendi küsimused on vastatud. Küsimus kõlab, kas ma olen oma kaitsekõne valmis saanud? Olgu siis päris kohe A4-le valmis kirjutatuna, olgu märkmetena või mingisuguse muu struktuurina. Oluline küsimus on, kas ma olen selle valmis saanud ja enda jaoks läbi mõelnud? Siit järgmine küsimus. Kui kaitsekõne on valmis, kas ma olen sellega 2-3 korda läbi harjutanud ja kas ma seal juures olen kella pealt aega võtnud? Kaitsmisel ei lasta sulle üle aja rääkida. Seal on mingi ette nähtud aeg, näiteks 12 minutit, mille jooksul sa pead komisjonile rääkima, mida sa tegid, millised tulemused olid ja mida komisjon sellest üleüldse arvata võiks. Seega pead kellaga harjutama. Küsimus number 8. Kui sa oled oma kaitsekõne valmis teinud, siis kas sa oled selle sisu oma juhendajaga läbi arutanud? Üsna loogiline vastus peaks olema, jah, loomulikult olen. Kui aga mitte, siis on aeg seda teha. 9. küsimus. Kas ma kasutan kaitsekõne ajal märkmeid või PowerPoint esitlust? See on ju see, mis sind abistab kaitsmise ajal, eks? Järelikult peaksid sa oma märkmed või PowerPoint esitluse piisavalt hea tegema. Piisavalt hea selleks, et sa sinna ise oma märkmetesse ära jõupuks. Järgmine asi. Küsimus number 10. Kui ma kasutan PowerPointi kaitsmise ajal, kas see info, mida ma sinna seina peale kuvan, kas see on selline info, millele ma igal hetkel vastuseid oskan anda? Ma toon näite. Kui sa paned slaidi peale midagi, näiteks mingi tabeli, mis sisaldab andmeid ja sa ei oska selgitada, mida üks või teine asi seal tabelis tähendab, siis on selge, et kaevad enda lisaauku. Seega, kas ma kasutan sellist materjali seal esitluses, millele ma kindlasti vastuseid oskan anda? Sellised 10 küsimust. Mul on üks preemia küsimus ka. Kui sa nüüd mind jälgisid, siis tõenäoliselt sa tegid järjest märkmeid. Jah ja. Mõnele võib-olla vastasid, et võib-olla. Kui sa enamikule küsimustele, tõenäoliselt kõikidele küsimustele vastad jah, siis on ju õigustatud küsimus.
kui ma kõike seda olen teinud, siis miks mul peaks kehvasti minema? Mõtle sellele. Sa pead oma suhtumist muutma, sest kui sa arvad, et komisjon tahab sinu läbikukkumist, siis sa eksid. Komisjon tahab näha, kas sa oled suuteline akadeemiliselt väitlema ja kas sa oma tööd tunned. Mis viibki jälle tagasi esimese küsimuse juurde. Kas sa kirjutasid oma töö ise? Kui kirjutasid, siis järelikult sa teemat tunned. Ja järelikult lähed sa sellel aastal ja kaitsed oma töö suurepäraselt ära. Edu sulle!